no vas thib 25, lub 4 hli 2026 na. No yog Vaj Tsab ntawm Moos Phuam Hoos no na. Lub Vaj Tsab kuv pheej tso tso yog hais tias tom khiv ib lawv txiav yuav tas lawm, leej twg tuaj zov no los tuaj no. Tiam sis nej tsis tuaj na, nej tsis tuaj ces hnub no peb pais xyuas teb na. Mus li xav kom peb pais xyuas teb, peb nyiam zov npaws twg pais zov npaws ntawd no ces hnub peb tuaj zov ces kuv tuaj xyuas daim npaws plaub no yom. Tsawb kaus tsawb loj loj li no, kaus tsawb ntsuab xiab no. Niag kwv nkawd no ces zov npaws xya, kuv zov npaws plaub. Ces peb tuaj saib tsawb no tas ces tej zaum ib ob hnub no muaj hauj lwm ua thiab, yuav tua tshuaj nroj tej, rau pua tej, npoog paus tej na. Tsawb loj loj no, kom nej tuaj, nej pheej tsis tuaj, nej pheej tias kom kuv coos tseg rau nej ces coos tsis lawm na. Npaum li xav lawv tsis pub coos yom, ces yog tias leej twg zov no ces tuaj hais rau lawv tuaj nyob tos ces yus pais ncig xyuas seb yus nyiam daim twg ces lawv kom yus xav ces yus xav daim ntawd rau yus xwb. No kaus tsawb loj loj li no tas zog na. Zov ib ob hlis ces zoo txiav na, cov no na tsawb loj siab kawg nkaus na. Thaum lawv tuaj zov mas lawv ua ntaiv rau theem, lawv tias tsawb me qis taub yuav ntaiv rau theem zoo heev. Thaum kawg ntaiv rau theem looj tsev hnab lawm cov no.